Delegasaun deputadu husi Tailándia hasoru malu ho Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, hodi ko'alia asuntu investimentu, dezenvolvimentu, inklui asuntu nutrisaun. Kuarta-feira, loron 26 fulan Juñu tinan ne'e, delegasaun deputadu husi nasaun Tailándia hala'o vizita kortezia mai Parlamentu Nasionál, hodi halo grupu amizade ho Parlamentu Nasionál Timor-Leste. Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay hateten, asuntu ne'ebé delegasaun husi Tailándia aprezenta ne'e, nia parte sei komunika ho governu, tanba ne'e kompeténsia área ezekutivu nian. Objetivu ne'e ne'e vizita kortezia husi delegasaun Tailándia ninia deputadus ne'ebé iha grupu de amizade sira estabelese sira-nia parlamentu ho Parlamentu Timor-Leste nian, ho grupu amizade iha ita-nia parlamentu. Sira-nia vizita ohin ne'e vizita de kortezia, maibé komu ami mós simu sira ho di'ak, sira sente katak hanesan iha sira-nia rain rasik ne'ebé ami ko'alia estende to'o áreas ne'ebé ke tuir loloos ezekutivu nia área, liga ho investimentus, dezenvolvimentus. I ami akolle di'ak tanba Parlamentu rasik mós presiza iha kooperasaun ho paízes sira ne'ebé membru ASEAN nian, para ko'alia kona-ba isu saida de'it maka ita presiza apoiu husi Tailándia. Não é a primeira vez, desde ita-nia independénsia to'o agora, sira mós iha kooperasaun iha área de inan ho labarik sira, ko'alia mós kona-ba nutrisaun, asuntus barak ne'ebé liga ho traballu ezekutivu ninian. Ne'ebé ha'u hanoin katak Parlamentu tenke artikula enkontru ida ohin ne'e ho governu, governu mak sei halo propostas para servisu hamutuk iha área saida de'it, i Parlamentu presiza prepara an para halo fiskalizasaun para saida de'it mak bele hala'o kooperasaun ho Tailándia. I ha'u hanoin sira-nia deputadus mós kontente tebes, hetan ho deputadus Timor-Leste ninian iha grupu de amizade Tailándia. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.